Республикӕйы медицинон кусджытӕн мызд куыд фидынц, хостӕ ифтонггонд куыд цӕуынц адӕм, уыцы фарстатыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта регионы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры хӕсты рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерланимӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй медицинон къабаз республикӕйӕн у сӕ раззагдӕртӕй иу, ӕмӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы специалистты мыздмӕ. Регионы сӕргълӕууӕг разы нӕу, цы системӕмӕ гӕсгӕ йӕ нымайынц, уымӕй. Ис дзы хъӕндзинӕдтӕ, сӕ фӕлтӕрдзинад Стӕй ахуыргонды къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ исынц мызд специалистты ӕви нӕ? Уыцы фарстамӕ Сергей Меняйло бахӕс кодта уӕлдай ӕргом аздахын. Уыимӕ ма фӕбӕрӕг кодта, дзуапдӕттӕг министрад лӕмбынӕг хъуамӕ ӕркӕса районты цӕрджыты курдиӕттӕм. Уӕлдайдӕр та, тагъд медицинон ӕххуысмӕ бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй бахъӕуы, уый фӕдыл. Службӕйы нӕ фаг кӕны хӕдтулгӕтӕ дӕр. Фарстатӕ ӕвӕстиатӕй райхалын хъӕуы. Ныхас ма цыд хостӕй республикӕйы цӕрджытӕ куыд ифтонггонд цӕуынц, ууыл. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, уыимӕ регионы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты дӕр хъуамӕ ӕнӕкъуылымпытӕй ифтонг кӕной хостӕй.